Wnna iran taɣawsa a stt-ilkm, wnna iran taɣawsa a stt-tmit. Awa ijaz Ṛebbi, ad dinɣ ibdd Ṛebbi, ad aɣ ur imḥḥn Ṛebbi. Ad aɣ isk Ṛebbi ttawil ifulkin. Samḥat aɣ iɣ nna ma dinɣ imnasabn ula ma drunɣ imnasabn. Ad aɣ ijaz Ṛebbi ar nsrk as lfqih. Ɣiklli bu lmaqamat, وما قصدت بالإحماض فيه إلا كذا وكذا. Bu lmaqamat ar isrkas. Lbɛḍ war ittawi ka lmaqamat ga kullu lwaɛḍ. Lbɛḍ war ittawi ka lmaqama, inna k illa تنشيط قارئيه. Inna k ar ttiriɣ ad ɛdlɣ lxaṭr n walli iqran. Acku iɣ as bdda ttinis kada, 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 tammnt. Tammnt, ur illi ma mi mni tammnt, walakin ur a ngi tzri s 10 iḍudan, skiɣ k tssrmi, وهكذا. Liḥmaḍ iga-t, وما قصدت, ma ga liḥmaḍ, إلا تنشيط قارئيه. قارئيه. Zun walli iksan lbhayim, ar tn ittawi s ka lmakan lli mi mmi rrbiɛ nns, ikṣuḍ ad tn iḍru, ar tn daɣ ittarra s ka lmakan lli mu iḥerra rrbiɛ nns. Ukan ar tn, am iɣ bdda ɛicn s walli mmi mla tn mayt iḍru. Lbɛḍ n twal iksa tn s ɣwad, lbɛḍ n twal ɣikan ig lḥal ساعة وساعة. Ad aɣ isk Ṛebbi ttawil ifulkin. Ad ismun Ṛebbi ccml nnɣ. Ad ismun Ṛebbi ccml n lumma. Ad aɣ isk Ṛebbi ttawil ifulkin. Ad aɣ ur iḥi, anfl aɣ is ittabbi ma ur iɛdil. Yaṭ usiya kiriɣ as tfllit amẓm ɣassad ula kul ma isfldn. Ḥurma nnun ayd sidi. Wa yas ḍḍahira tlla darnɣ. Ad tigan unna ar ssnsqal middn lbɛḍ n ṣṣwar, lbɛḍ lmasail lli ur gin ma issnsqal, unna yufan ur iskar, ɣikan kul ma isfldn ad t ur iskar. Unna mu iḍr kra n tɣawsa ɣ ttilifun nns, as t ur issnsqal i kra yaḍnin, as issɛtta txcn lweqt, ar tsfld i lɛjb lli mu ur tsfld. Ar tẓrat middn, unna yumẓ kra n tɣawsa, issnsql-tt, as icark gis ḥtta nttan. وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم. Iɣ illa ma k d-iluḥn kra n ṣṣura sut fell-as. Han iɣ tessensqelt ḥtta kiyy tcirkt dars. Mnck lburṭabl as nit tessensqelt sers. La tessensqelt s mlyar n lburṭabl. Nduhu? Mlyar n lburṭabl. Mlyar n ssayi'a inna. Ṣṣura yan iɣ tt-iẓra bnadem s wallen-nnes, isker ddan. Iɣ as isfeld s imeẓẓaɣen-nnes, isker meyt? Ddan. Idan ssbib s a isker meyt? Ddan. Man ɣayan ur as tcyiɛ, إن الذين يحبون أن تشيع الفاحشة في الذين آمنوا لهم عذاب أليم. Idan walli issifiḍn, ar issifiḍ i waliwn jlxnin, ar issifiḍ ṣṣwar jlxnin عن طريق الخراء والعناد, lalat-ad. Atiga من الذين يحبون أن تشيع الفاحشة في الذين آمنوا. في الذين آمنوا. الله يجزيكم خير. Ixṣṣa nḥawl ad nqelleṣ lḥalat. Ati lḥalat ssnat انتشرت. Tentacar ɣ ifqiren, tentacar ɣ tfqirin, tentacar ɣ tmɣarin, kra illan ar tṣewwar middn, kada wa kada, ati ɣayann ad ur ttinit, ati ɣar tsmit ani ɣas ttinit as isxcn. Ar ttinin mit barṭajit, ma ttinin? Partage. Ati ɣar tsmit ad sxcn. Aywa, ar iskar kra ma ihrcn, inna-k Ṛebbi unna iẓran lxir ad, ad tmit. Partage. Ad ur ibelleɣ, بلغوا عني. Ar siggeln middn ad bellɣan ma ihrcn. Kunni ṭṭelbat ixcn ag ɣikan, ula iɛamiyen, ula kra illan. Iɣ nufa, iɣ kan nufa ɣar 1000 ula 100 n bnadem ay ggal ur sul issifiḍ ɣayann, ma s nssefreḥ s bnadem. Yawn as iskemmel lweqt, lliɣ a nzigaz, lliɣ ar nṣeṣṣa medden s iɛewriḍ, ar nṣeṣṣa medden s garmit, jmiɛt. Amma ɣwalli ttinin akk tkemmel 100, ɣwalli ttinin ur akk isin is iṭṭaf lwalidayn, ula is iṭṭaf tarwa, ula is iṭṭaf kada, ad ukan kan tarwa, ad ukan tirkut lɛaql isfeld aki, as iskes lɛaraḍ ay yuk. Nnan-as ha baba-k ma yettini. Ilint tmɣarin ar ttinin ḥtta ntti ɣikan. Awa, unni ṭṭafen tamɣart, ar tṣifiḍ tamɣart-nnes mani waliwnan. Ɣayd ixṣṣa ad tḥarben midden, ixṣṣa ṭṭelba ad tḥarben, ixṣṣa fell-as ttaran, ad ɛawnen midden iɣ nufa, lɛafit ad as-tt-nessexsi. Ati lxir ad ur iḥli.